Já, komið í sæl síðdegis útvarpi hér og útvarpi sögu Arthur Karlsdóttir og Pétur Gunnlaugsson hér með okkur út að saga í netheimum og þó, nei, í raunheimum við erum í útsendingu, það en Pétur, bara hægt að tala í mikrofónin þú verður ekki bara að tala á netheimum, nei Nei, það rétt, ég ekki enn á netheimum Nei, þú ert ekki, Heyrðu, það var eins gott en við erum búin að fá einn til okkar góðan gest Sverris Tómskir tólistamann sem hefur gjörsalast legi gegn í netheimum núna og hann getur líka gert það í raunum með sinni tólist en hann skrifaði grein núna helgina sem að virtist í morgunblaðinu og síðan fór í 2000 tali um netheima og með tilirandi hlátri og viðbröðum fólks við ætlum að ræða við þennan skemmtilega tólistamann og líka kynna tvö lög til sögunar sem að hann að koma með sem eru glæn í sem að ábyggilega verða einhver skrif út af sérstaklega öðru þeirra því það heitir Vestræni Feministin og fólk er svona beðið að leggja vel við hlustir út af þeim texta en síðan hefur nú ýmislegt gengið á núna síðustu daga og út af saga hefur ónættalega komið mikið við sögu á blogginu og oftar en ekki hefur okkur alveg furðað það út af þessu svokallega banni Bubba Mortens og ljótu hálfutana að vísu höfum nú ekkert heyrt frá þeim og þannig að þetta banni nú ekkert komið til okkar en þeir segja þetta og auðlýsa það á Facebook þar að segja ég var að tala það í morgun í símatíma að ég vildi gjarnan leifa hlustendum að hlusta á símtal sem ég fekk frá fréttastofu Ríkisútvarpsins Þar sem að fréttamaðurinn sá eitthvað á Facebook en talaði ekki við viðkomandi nættlaðast til að ég færa kommentir á það, hefði eitthvað það að segja. Þannig að ég fordæmdi þau vinnubrögð og mér finnst það afturför hjá Ríkisútvarpinu fréttastofu ef að þeir noti ekki betri heimildir heldur en bara það sem þið lesa á Facebook. En ég ætla nú samt sem áður að standa við það góðu reglur að ef að fólk talar við eitthvað í síma og hann veit ekki að það vera að taka upp að þá byrtur það ekki þannig að þetta er ekki fær ekki að byrtast af því það er ekki heimildur fréttamannu til þess og ég ætla að virða það við hann þó hann kannski eigið ekki skili það svo allt annað mál en Sverris Tómskir, góðan dag Já, góðan dag, velkomin að fætur Velkomin um borð Velkomin að fætur Velkomin að fætur auðvitað En Sverris, þú ert að varpa fram spurningu á bloggsíðunni og þar spyrðu, ert að spyrja er hetjuskapur að viðurkenna aulaskapsinn og þú ert að tala borgarstjóri Reykjavík Já, nákvæmlega, það var út af þessari fáranlegu ákvörðun að sniðganga vöru frá Ísrael Já Og mér varst þetta einlega bara að vera svona berið vona á tertuna Ég meni að þetta ekki þetta eina sem gæðin hefur gert vitlust Hann með 10 þeimalbutt á hverri lúku og örgulega á hverri fæti líka og meira hlutin í borginni svona á svipuðum róli og mann eiginlega bara blöskra þessi heimska það Gunnar Bragi nýbúin að klúra hlutunum náttúrulega, það bæði samt að Rússland svo kemur þetta, Já. Svo þegar þetta búið þá fyrir Birgit það svona dara við þá hugmynd að sniðgangu vera frá Kína, það er ekki neitt láta á þessu rugli og svona alltaf vel að merkið að borgarstjórnar meira hlutin búin að klúra rauninu hverju einasta máli sem hann komið nálægt flugvættamálinu öllum málum en skilja ekki þessi stjórnmálamenn að þetta getur skafað okkur verulega sjá þeir ekkit samhengi á milli þess að selja vörur til fjölmenna ríkja ja. Og að geta lifað í þessu landi Nei, það virðist ekki vera þeir heldur hugsa ekki neitt svona þeir eru með þessa taðir reyktu friðar pípu hugsjón sko Já. Að mannréttindi skuli ganga fyrir þjóðarhagsmönnum mannréttindi ykkur þar út í heimi en þeir eru hersná það er ekki þetta bjargvællum heiminum við hljóttum að vita það svo kemur þarna dagur að fyrir að leika ykkur tarsar út í heimi og mér að segja er ekki neitt í skílu sko. Og ekki neitt með bleiðu En þetta alveg hugsanlega laust, þetta ekki einu svona tassana apabróður, þetta bara api. En núna samkvæmt skoðanakönnun út af sögu sem byrtist hátíð í dag, Já. Þá er meiri hluti borgarstjórna kolfallin. Er fólk að segja nei við þessu viðskiptabanni sem að þið samþykktu og er reynda búin að draga til baka? Það er nú fleiri mál, kannski. Já, ég veit það ekki, það er svona... Þetta fer svolítið mikið eftir á hvaða stuð hérna kannarnar eru gerðar Já. Ég teki eftir að þessara stuð þá þá er alltaf það virðist er annar hópur sem hlusta til þess að þessa stuð en til dæmis bylgjuna
eða eitthvað svo leið, sko, eitthvað svona spilunastöður. Og ennar er á ríkisjóðar. Tónlistastöður, já, já, akkurat. Jú, jú, bara þess vegna er nú þessi fjölbreytileiki svona nauðsynlegu segir við því að það er ekki hægt að steypa alla í sama móti, það væri þokkalegt. Já, mér svo skrítið með þess að til dæmis þess að fjölmenninga sína, þeir vilja, sko, vola fjölbreytileika í þjóðfélaginu, ólíkt trúabröða svo liðis en það maður alls ekki vera fjölbreytileiki í skoðunum Nei, ekki pólitísk Alls ekki pólitísk skoðun, nei, þarna vera allir að vera einni skoðun einni ríki skoðun er svona sem allt eitt móstarli, einni svona ríki útar skoðun og náungar sem eru búin að mata sjá sig vinstri áraðri núna árum saman ég meni það búið hérna af þessum fjölmönum hinum fjölmönunum og eru orðin alveg gegn sýrðir af þessu þú veist, það búið þátt sem til múslimar okkar svo kemur okkur flóttamennir okkar það var einhver tvekja tíma þáttur og eftir nokkur ár verður okkur ísismennir okkar sem eru umburðalendi menni yfirleitt alveg gríðarlega umburðalendir já. Og þeir þola kannski ekki svona umræðar sem hafa verið hérna og frjáls skoðanaskipti eins og þið hafi leift já. Og það ykkur að kenna því opið fyrir línuna og leiði fólk að tjá sig kombónustum frjálsíkjumönnum og öllum og það þá ykkur að kenna og Bubbi hefur það til dæmis sem sem svona afsökun fyrir því að hann vil láta banna lögin sína þessari stöð alfarið að það ringir kannski ykkur inn sem með skoðanar ólíkar hans það að segja ægilega vondar og fullara mannatru og viðbjöði heldur hann náttúrulega og svo þegar að laga eftir hann er spila þar á eftir því kommenti að þá minnst honum lögin sem svertast við það að hafa verið svona í tengslin við skoðanum mannsins þarna undan þetta ekki hægt Já, en sko, nú til dæmis talandi mitt þetta hérna Sverrir, tólistamenn sem að stíga svona fram, alltaf gera sig gildandi. Ég hef nú verið að segja það að nú þurfum bara menna að auðlýsa sig og svo til ég fór að athuga það að þá sé ég til dæmis að Bubbi að koma í ljóðabók og síðan ljótu hálfatinnir að koma með ykkur disk þannig að þetta kærkomið ókeypis auðlýsing sem þeir að fá Já Eru þið svolítið að gera eitthvað svona að til að koma ykkur á framfæri? Ekki ég sko Þú eru alveg verið bannaður eða ekki? Jú, jú, á flestu stöðum Þú eru alveg verið bannaður Jú, ég þetta búin að banna hérna ómega og öllum svona kristilegu stöðum að spila Særði Monster Já, Særði Monster Jú, menn að hólfa sér niður þar að það búið að vera umræðan það að þessi stöð hérna þessu Bubbi sagði sér alveg stútfull af fordóm og mannhatri Já. Ég er nú aldrei orðið var því, við það hjá ykkur tveimur og ekki að verðum heldur hérna er endur engum faktist mannhatri það er svo vitlist og menn eru kannski að reyna að stilla sér upp svona í ákveðna svona hólfa sér af alhæfing að tala mann voru ekki að tala að það veri einhver andúð á útlendingum eða múslimum en akkur að tala þá mann hatur eða það hatur öllum mönnum þá ég veit það ekki, ég skil ekki það fólk ég meina þú veist nei, hann náttúrulega sko menn vera náttúrulega, það eru verkin sem tala sjáðu það, menn geta sagt eitt en meina annað og það kemur náttúrulega berlega í ljós eins og ég heyrði mér til mikilla furðu eða viðtal við sko Bubba sem var tekið síðasta fösta á Rástvö sem að ég hef ekki fengið að svara fyrir en sko þá hann að tala hann skilur, hann er ágjörði hvað að verða fólk hérna á Ísland og hvert stefni hann fordæmir einelti og annað En samt ítrekkar hann alltaf óþveran í okkar garð á síðinu sinni. Eftir því sem að sko fleiri dagar líða þá heldur hann áfram til áréttinga eins og hann orðar það. Og þá heldur fólk áfram að ausa skýtnum sko inn á síðuna hans og hann fordæmir það ekki. Það til dæmis hér kemur einn hjá hann sem heitir Sigvald Ívar Helgason. Mér langar að fremja útvarsbylgju skemmdarverk, segir hann. Og Óskar Marino Sigurjónsson þá nú bara loka sjoppunni Gunnar Geirsson segir þetta er ekki með til lágkúr og heimsku fáfræði og heimsóttarhættu og rasisma og mannmósku vittu til þau skötu hjú eftir að toppa þetta býttu bara og þessi ummæli fengu 17 lækskilur þannig að Bubbi elur á þessu sami maður og segir ríkisútarpið að hann hafi áhyggjur að því og fordæmi einelti gagnvart tólki ég verið að segja það sem eigandi þessara stöðvar mér líður eins og konunni sem var nauðgað og henni kennt að henni hafi verið nauðgað Já. Ég meina hún á að skama sig fyrir það
Já. Hvað er að? Það að stilla sér upp í hóp með góða fólkinu. Mm. Og en hefur tekið eftir því sverju hvað orðaforðin eitthvað fátæklegur hjá þeim? Þeir eru með þetta að spuna, þetta eru svona 6-7 orð síðan. Já, það er semst mannhattur, rasisti, mannhattur, fordómar, já. Þetta eru svona 5-6-7 orð og já, þeir segja allir hér sama. Já, segðu klif á í það óendalega. Aftur, já. Og kom ekki mennin rögg með því. Nei, en það þurfa þeir ekki, þetta gott fólk, það þarf ekki rögg. Nei, akkurat, og þetta eru, ég flokkitt faktisk sem sjúkdum, þess að hérna, hvað þetta kalla þetta? Nei, þetta voru sjálfhvert. Ha, þetta svo sjálfhvert, sjáðu, að sko þó að einhver sé að gera eitthvað, þetta álíka og þið líkar ekki við eitthvað þátt í ríkisútarpinu, segir þú þá bara nei, nú ætli ég ekki að borga afnotagjöldi. Já. Þetta svolítið álíka að sko því það náttúrulega takkir, þú þarft ekki að hlusta. En þessi menn eiga allir sem á samhælið þurfa að vera þjakaður af svona pólitískari rétthugsun og vinstri mennsku. En þetta er núlega, þetta er eitt svona kvimlegasti heila sjúkdómur sem til er og þetta er mjög nátengt heimsku. En það svolítið sláandi að þessir menn margir voru tengdust kommunisma og beldispólitíkinni. Já. Og þeir eru nú að tala svolítið það hvað aðrir séu miklir ofbildismenn og mannhattar. Finnst þetta ekki svolítið einkennilegt við þó? Jú, væga sagt. Og svo kannski ég held að þessi spurning ykkar hefur farið alveg gríðalega í taugarnar hérna treystur múslimum. Mm. Af hverju? Er hún er alltaf vonlega opin þessi spurning. Já, já, hún er alveg opin í báða enda. Já, já. Þetta var þetta... Til dæmis að maður myndi spyrja spurningar sem algjörlega laus við alla fordóma, til dæmis treysturðu niggurum eða eitthvað svona. Já. En nei, máli það menn ekki vera að æsa sig hérna yfir svona lög. Nei, til dæmis er svo rúf, ég meina það búið að dempa yfir ykkur alveg taumlausum svona vinstri sinni áróri. Er það nokkuð ósangjörn gaggrinni, er það nokkuð? Þetta ætti rauninu kallað sko ráf. Já, sko, þetta er náttúrulega þitt mat á því að þetta sé áróður og þetta er þitt mat á því að þetta sé einhlið og vinstri sinna. Nei, bara sem dæmi, það var núna fyrir stuttu, tveggja tíma þáttur flóttamenn, já. Bara sem dæmi. Og það var engin fengið þetta til svona ansar sem var okkur annar, sko, engin, ekki einna einasti maður. Og þessi stöð ætti raunverulega að kallast ráf, sem sagt, ríkis áróður vinstri manna. Þetta er eiginlega orðið þannig. Já, sko, það fær ekki annars sko að komast að það. Það var ekki maður að sko, þó að lögin gerir ráð fyrir lögin og rúf, gerir ráð fyrir því að í svona eldfimmu málum, já. Þá er annars sjónum eða alls sjónum eða að koma fram. Já. Það eru hlutleysis lögin og rúf og það er náttúrulega þverbroti í raun og veru vinstrimanni, en mist mikilvægt að taka það fram að þegar við erum að tala um ríkisútarpi, þar er fjöldin allur af fólki sem er ofsalega vanda að virðingu sinni og vinnur vel og heiðarlega. Já, vanda virðingu, já. Já, en það er alveg sama, ég þekki bara það til í dag, að, hérna, að það er þar sannarlega mjög vanda fólk sem er ekki ánægt með einhver svokullu gulu pressu vinnubröð þann innan hús. Það er mikið áhyggjefni fyrir stjórnendur ríkisútarsins sem vita að þeir eru sko að fá fjármunni upp úr hérna, vösum almennings og gegnum alþingi en það er gula pressan í reynd. Ríkisútarpi á ekki að hegða sem svo gula pressan. Og það er svo sannlega fólk þarna innan hús sem er mjög óanægt með það. En það, sko, útvarstjóri og fleiri eru við til vanda að taka fólki því að vitum vel að ef að útvarstjóri fer að beita sér og yfirmenn, þá eru þeir rakkaði niður bara netinu. Nú verður ekki að taka því. Það hættur ofta að þetta rúsi skamstöðin fyrir hérna, réttrúnaðar útvarpið. En málið það, þeir eru búinir að, sko, tiltamessmenn góðu gæjar sem ég kannu vel við, svo Bubbi og fleiri. Þeir eru náttúrulega orðni gegn sýrðir af þessum áróri, ekki bara rúfældur líka náttúrulega 365 og svolítið. Þetta er búið að vera vonlega ein tóna umræða og þeir eru faktist eina mótvæði við þetta og leifið allan að frá skoðanaskipti og menn sem eru orðni alveg reynt baðaður upp úr svona áróri, þeir eru alltaf hóð hjartaslagt þeir eru hlusta kveikja útarpið sögu náttúrulega. En Bubbi mætti kannski að hækka örlítið í heyrnartækinu hjá sér og hlusta rækilega á það sem framfer hérna, þetta eru opnar umræður, frá skoðanaskipti. Sem hafi ekki verið mikið þarna farið fram þarna á einu stöðanum. Það er mjög einfalt mál. En halda er kannski að tjáningafrelsi felist í því að menn séu bara svona sammála öll atriði og það séu frelsi til að vera sammála helstu málin. Já, svona við þetta skoðum. Tjá sig það, eitthvað svo leir. Já,
Þetta svona, þetta var alltaf orðið, þetta var rosalega hystir að í kringum að þátt þarna, en að tækja tíma þátt myndin þarna af stráknum í fjörin og allt þetta, verið að kreista tárun út í fólki og maður fekk náttúrulega alveg reynd klí en flestir fenguðu bara tár í augun ég náttúrulega líka við þessu leiti en maður má ekki láta þetta stjórna hugsa Nei, það einmitt þetta að þú talar þetta að þegar nú talar þess að blessuðu flóttamenn sem að engin vafi leikur á að eiga mjög sárta binda en hins vegar má ekki frétta flutningur á ríkisútarpinu sjálfu vera keim af því að vera gulapressa sem segir frá í boði almennings Nei Og það sem er líka slæmt að í þessum byrjöðum sem þeir voru að sýna flóttamennunum, þeir voru að sýna myndir af konum og börnum sem eru bara í endurtek, mjög báborinn, en 80% af þeim sem voru í byrjöðunni voru ungir kallmenn en svo byrjöð var kannski ekki eins mikið sýnt. Nei, eiginlega ekki neitt. Eiginlega ekki neitt. En það er ámælisvert. En akkurat, en fer, þetta heitir áróður. En ef þú ferð til þess að erlenda miðlilega svona sem eitthvað að marka, þá sérðu náttúrulega hvernig það var. Þá eru svona 70% af þessum flóttamönnum, innan geðsalepa, eða ólegalegu innflytjendum, sem við ættum kannski frekar að kalla á. Þetta voru gæjar í Armani jakkafötum með Rolex úr og þú djúran hár og svona þú veist. Jú, það þetta sem við erum að tala að því við fylgjumst með ellendustöðunum þó við séum að horfa á íslenska sjálfi líka en þá erum við að fylgjumst með ellendustöðunum og sjáum alveg hvernig þetta Já. Og þannig að það talið að það 80% af þessu flóttamannaströmi hafi verið þessir ungu kallmenn Já. Og alveg nýri 14 ára Og þessun það þessi vandamál komin upp í Austurríki og Þýskalandi reyndar að þeir vita ekkit hvað í óskóflum þeir eru að gera og þessi vandræði gangu núna og alls er að þingi saminuði þjóna bæði á milli Obama og Putins. Já, já. Þannig að þessin öll þessi staða komin upp því að spurningin öll heldur þessi að hvað að koma fyrir Evrópu? Ekki bara hérna hjá teimi tóllistamönnum sem eru á móti út af sögu. Alveg korrétt. það er nefnilega sko aukamálið. Já, alveg korrétt. Já, það náttúrulega, það má flokkita sem í raunni innrás, eða straumnum beint til Evrópu, náttúrulega meðvitað af hérna miðaustulöndin. Já, og svo til þetta bara skjóta inn að þurfum að tala þetta, sko, af því að Bubbi hefur svo miklar áhyggjur á eineltinu á Íslandi, að þá einn á síðuna sérna sem heitir Jón Ingi Sævarsson og að þau að við erum að tala bara fullorðna menn, fullorði fólk sem eru mæður, það eru feður þarna og húsbændur á sínu heimili eins og Jón Ingi Sævarsson, hann segir svo rétti á þeir Bubbi, þetta er rosalegt lið sem er þarna, er ekki komið tíma á nýtt kritikal mass í símatíma út af sögu og þetta finnst Bubba flott að hafa síðinu sinni Já, það þarf að fara að skipta stjórn hérna útarpinu Nei, ég, meina, ég bara segi svona Þetta þeir einhverju vera þeir sem hringja inn Já, nei, ég segi það sko Lýðræðisríkið Ísland fyrir alla nema þá sem segja það sem þeim finnst út að saga þóri meðan hinn í þegja en þetta fer að verða bara trailer hérna en Sveði, hvernig voru viðbrögð þú fjast við þessari greininni er heitjuskapur að viðurkenna aulaskapsi þau voru bara alveg ótrúlega góð já ég fekk sjálfur ekki að heyra neitt vafasamt, Nei. Það nú yfirleitt svolíðis já, það var ekki að þú tekur þú eftir að gera svolítið grín að þessum bloggurum og hvernig þeir haga sér já, að þú var senda kerfinu Já, akkurat. Akkur hefur ekki verið meira að tala um það hvernig sumir haga sér í aðtúarsendurkjær. Þá erum við að tala um svo margt, ég vil stafsetningu þess að Já. Það hefur ekki verið gert. Það er með brusilón í því, sko. Já, eða þau. Já. Þau, já. Þau. Já, akkurat. Nei, það, skil, en, sko, það er samt svolítið merkir þetta að skuli ekki hafa verið gerðan einar aðtúarsendur. Ég sé það ekki, yfirleitt. Nei, það er það sem þeir sem gera aðtúrsendir það er það sem þeir sem gera aðtúrsendir það er þessi náhugar sem við erum að kritisera og þetta er ákveðin hópur og hérna sem er mjög einsleitur faktist eins og umræðan í þjóðfélaginu ég fyrir utan hérna ykkur En hefur þetta fólk hafa aldrei farið í grunnskóla eða lært Þetta er fólk sem er alveg 78 sko, og þetta Nei, já, þetta er alveg ókennarar meira þetta eru háskóla menn er já, já, þetta er fólk úr öllum stéttum út í það Nei, ég að tala eins og þeir setja þetta en veistu það að maður sé líka fólk maður furða sig á því sem jafnvel sko með háskólapró sem skrifar alveg óstjórnlega vitlaust
Já. Og það bara svo mörg uppsilun í því að það hálfa væri nóg. Ég man eftir í hérna, ég var að fara við svona reitgerðir háskólamanna á, fyrir svona 10 ára síðan. Já. Og vann svona við þetta hjáverkum. Já. Og stafsetningu málfræð og því og nýtt. Og stundi mér samt að hugmynda fara hennar sjálf ef það var einhver alveg eitthvað bandbrála þetta var hjá, í öllum greinum þarna í háskólan og ég tók eftir því að ritgerð sem ég svona drekti í rauðu og merkti því kannski gaf henni kannski þrjá þetta voru ritgerði sem fengu níu og að bylnu níu til 9,5 og ekkert sett út að neitt og mér að segja allt vitlaust rögleysur allt sem hann morandi að þvælu málfræðilegum villum, stafsetning villum, allt tómt bull 9 til 9,5 fengur úr háskólanum En þetta þá ný stemma sem hefur verið tekin upp á síðustu 10-15 ára Já, kröfutar þar alltaf minka og minka og eiginlega orðnar engar og þannig Jó, að menn sem skrifa þannig komandi kjörur það, það eru náttúrulega kröfur sko en þetta hins vegar svolítið erfitt fyrir skólana þegar núna sko fólk getur borga sig í gegnum annir þá er þetta svo mikið mála að fella fólk þú veist, það að borga stórfé fyrir eina önn og það var þetta stórfé það ekki þannig háskóla í Íslands Nei, það, jú, það náttúrulega skólagjöld en þau eru náttúrulega lægri sko. Það stendur oft fyrir aftur þess að kommentara hvað gera áslut, það stendur oft háskóli í Íslands þú veist doktor í geimvísindum og þeir allt saman kolbrenna. Já, en svo líka annað við skulum líka ekki láta það vill okkur sín vegna þess að fólk að fara þann inn á fölskum forsendum það jafnvel skráu sér til vinnu eitthvað stað þar sem það vinnur ekki og auðkenni sér jafnvel við Háskóla Íslands þar sem það hefur aldrei stíð inn fyrir dyr. Já, það getur verið. En þannig að það fer svo í gegnum kerfið og þannig festist það inni. Já, já, líka. En ég tók bara eftir líka þegar ég var að fara yfir þessar ritgerðir háskólamanna. Já, en ég myndi samt segja við skulum, passa það að þetta og jafnvel ekkert skilt við þessar stofnanir þar sem að stofnanir geti ekki gert að því þegar fólk skrifar eitthvað svona á Facebook og vil kenna sér við það. Já, ég veit það, en ég er svona bara að mennta kerfið og alltaf höfuð, það er alltaf komið í ljós að strákar geti ekki lesið eða skrifa nafni sér sko og kannski konur ekki heldur eða stelpur sem eru útskrifar úr skóla þannig þetta er alltaf, kröfuð er alltaf minka og minka, við getum alveg nokkuð neitt bóka það. Já, en hvað er þá að í þjóðfélaginu? Það lítur nú að vera eitthvað að í þjóðfélaginu ef er ekki hægt að kenna börnum að lesa og skrifa. Já, en þetta er spurning sem þið að geta svaregna sem þið takja á móti sem síndur þið ekki þjóðina manna best ég veit ekki hvað það er að því En það sem kannski vekur aðteglisverðir er allt í einu þessi mikli áhugi á trúarbrögðum og trúmál Já. Nú er það þannig að ég held að við þekkjum það vel að Íslendingar hafa engar sérstakan eða mikinn áhuga á trúmálum kirkjudeildum, trúarbröðum og hafa ekki haft, ég maður ekki til þess að ég var í skóla menn hafa nokt í að rætt þau mál Nei. Nú allt í einu út af þessum trúarbröðum þarna sem koma frá Eyðimörkunum þarna í Miðausturlöndum þá er allt í einu svo gífulegur áhugi á því að verja þau trúarbröð og gífuleg viðkvæmni, allt í einu eru menn orðnir já sérfræðingar í þessum trúarbröðum og telja sér vita allt þau Og það má ekki sko orðinu halla á þessa hópa og allt verður brjálað og vitlast og ólíklegar það fólk fer af stað og talar af nánast glórulausu ofstækjum aðra sem leifa sér að hafa einhverjum skoðanir. Já, það eru náttúrulega flokkar, aukvar mástæða flokkar. En akkur er þessi áhugi að trúa bröðum allir? Þetta er þetta ekki aðalega svona pólitískt rétthugsandi vinstri menn sem hafa hann gríðarlega á allt um trúabröðum eftir að hérna, ég samt við Moskuna og þetta tóttar í allt saman. Ég, þetta eru kannski trúlesingjar sem hafa svo mikið áhuga á trúabröðum. Þeir verða að stopna fjél og gegn. Nú var enginn að æsa sig upp. Þetta getum ekki stimplaða bara eitthvað sem vinstri menn. Nei, ég var ekki að það er eitthvað ósangjart. Þetta er umræðan Nei, ég var að tala það vegna sem við vitum það vel, Sverrir, að þjóðkirkjan er mjög umburðlend og hún hefur ekkert verið með neitt ofstæki í sinni kenningu Nei. Og kristin og kirkja á Íslandi hefur ekki verið neitt ofstækisafl og hér hafa menn ekki sénina ástæðu til þess að vera gaggrín að þetta svo að síðustu árum hafa komið fram á sjónasviðið alls konar félög, vantrú og siðmennt og svo þessir hópar sem að styðja múslima og allt í einu þessi gífulegi áhugi, hvað veldur þessu? Ég hef ekki skilja þetta ekki almíla En það er eitthvað skrítið, það er verið ekki vera saman hver segir hlutuna til dæmis ef múslimi rakka niður homma eða lítilsverður á til dæmis, þá er það allt í lægi vegna þess að það heyrur að þetta öðru menningar heimi og við skulum vera umbrönd og skilja þetta allt saman og en ef að til dæmis kristinmaður, en það er ekki prestur
myndi fara að koma með einhverja móðkandi að tóðsendur homma til dæmis þá hann alltaf alveg brytjaður í smá það ekki saman hver segir hlutina þá þarf hann að þvinga að hann til þess að gefa saman hef, já til dæmis og það þetta miskilda umburalindi gagnvart umburalösi fólki sem flokkar sig alltaf sem minnilöta hóp til dæmis eins og múslimar og líti alltaf á sig sem fórnarlömb þetta alltaf ákveðin tækni hjá þeim já. Þeir eru alltaf í fórnarlömba hlutverkinu og þess að leifist þeim fættist að segja allan anskotan handa hlöka þjó það eru mennur ekki aðeins að segja við því Nei. Þeir með að líka komið niðrandi aðtöfasendur og homma að það bara talað og til og svolíði sko. En þeim leifist þetta vegna að þeir eru af þessum trúabröðum minni hlut og hópin að gæsaleppa sem flokka sig sem fórnarlömb Þetta heitir pólitísk réttugsun og að ykkur mástað þá eru vinstrimin allir samakomnar í þessari kressu. Já, ég vil nú ganga, aftur taka pannskan eitthvað fyrir vinstrimin. Það alveg rétt, ég veit það, en það svona að megnu til. Mér finnstu ekki að taka það fram. Já, mér finnstu ekki að kalla eitthvað sérstæðlega vinstrimin, en hérna... Nei, ég séti öllu flokkum, ég alveg rétt. Já, já, ég heldur sér bara ákveðin hópur þarna úti sem hefur þessa skoðun. Já. En það alveg satt þetta endurspegla nokkuð tvískinung, finnst okkur og svo Guðbergur Bersson orðar það svo skemmtilega hérna, samúðarhæstni og þetta ber keima því vegna þess að það er einhvern veginn þetta ekki svona í stereói sko, svo ég farið að tala eins og þið í tólestreiminum þetta ekki alveg í stereói við tölum bara í mónum að hérna sko þú getur ekki bara sagt við höfum þessa skoðina þau eru um Íslandi en svo allt í lagi þegar við erum nýri Sáti Arabíu Samanbyrð það núna þá að hálsöku hérna og krossvesta 17 ára dreng fyrir, fyrir að mótmæla Já og þá bara heyrist ekki neitt Jú það heyrist útarpisögu Þá segir engin neitt Nei En við skulum taka dæmið þennan mann en hann 17 ára dreng sem var að mótmæli og að maður settur í fangils í mörg ár og pyntaði þar og nú á að krossfestanu og taka á hann höfuðið Þá segja þeir sem að er að svara gaggríni á sátana Já, ekki dauðarefsingar í Bandaríkjunum, eru þeir nokkuð betri? Já, mér þótt að þeir sé ekki að taka mótmælendur og ég það að krossfesta það, þá er nú ansið langar ræðir af krossfestu fólki þar, skiljum. Já, já. En samt tala menn þá svona. Er það er líka, já, alveg greinlega og líka þetta að... Það bera þetta sama, þá er samanbyrjun þessi, já. Mótmælendur sem er krossfestur, já. Það er ekkit verra að gera það að taka hann og krossfestan, heldur en bara þegar einhver dæmdur, margdæmdur, hérna, morðingi er tekin að lífi, þeir bera þetta alveg sama. Já, nákvæmlega. Já, þetta er alveg kostulegt. Já, heyrðu, en við ætlum núna, Sverri, nú ertu, hérna villum að kynna tvö lög sem að þú ert að koma með, það er vestræni feministin, já. Þú ertu búin að syngja lag áður feministana og ef ég maður rétt að þá var það bannað eitthvað staðar eða hvað, ríkisútarpi var búin að bannað. Já, feministin, já. Það lag, jú, það var bannað alls staðar, nema hérna. Já, og hérna. Já, fengstu hverjar spilað? Nei. Já, á X-inu, hjá hérna Frost og Mána. Já, þú fjekkst ekki að spila og fjekkstu þá tilkynning að lagi væri bandið. Nei, ekki svolítið, þeir gera það. Nei, það er bara að skrúa. Já, það bara fer ekki spilun. Já, heyrðu, en þetta vestræni feministin, nú ætlum ég bara að byggja fólk að spenna öryggisbeltin, bara heima í stofu og í bílunum, bara ekki keyra á og hérna... En allavega nýtt lag með Sverri Stormsker, vestræni feministin, hlusti yfir á textan. Ef við fáum auðlýsingar fyrst, höldum áfram að tala við þennan sniðu að tólestamann Sverri Stormsker hinn eina sanna. Útvarp saga, besti vinu þinn. Maxil náttúrukrem er framleitt úr hreinni náttúruafurð. Græðandi, kælandi, drepur sveppi, hreinsar, deyfir. Dregur úr ertingu í slímhúð, einni gott við tanntöku barna og minni háttar sárum. Fæst í flestum apotekum. Tilboð og verkfæraskápu með verkfærum erum einnig með skrúfjátt, lykla, tangi, loftverkfæri og fleira. Góð vara á góðu verði. Orka, þessi eina sanna, stórhöfða 37, sími 586-1900. 586-1900. One Systems býður heildarlausn í skjalamálum fyrirtækja og sveitarfélaga og þjónustu við viðskiptavini og íbúa þeirra. One Systems, íslenskur hugbúnaður fyrir Íslendinga. Bílaréttingar og sprautun, fram úr skarandi þjónusta. Bílaréttingar og sprautun Sævars Skútuvogi, bílarétting.is. Ert þú á leið til útlanda? Gistu hjá okkur nóttina fyrir eða eftir flug.
Við bjóðum upp á Rúmgó þægileg herbyggi með gervinnattasjónvarpi og þráðlausri nettengingu. Morgum verður innifalinn og þú geymir bílinn frítt hjá okkur. Við ökum þér upp á flugvöll fyrir brottför og sækjum við heimkomu þér að kostnaða lausu. Verð aðeins 9.900 krónur fyrir tveggja manna herbyggi. Bed and breakfast, Keflavíkur flugvelli, sími 426-5000, 426-5000. Hefur þú prófað blettarhreinsin frá Undra? Hann íslenskur, náttúruvænn og virkar betur. Blettarhreinsirinn fæst í Bónus, húsasmiðjunni Bíkó og fleiri verslunum. Veljum íslenskt, veljum Undra. Aðalverkstæðið tilkynir. Sýntu Hyundai bílnum þínum. Láttu aðalverkstæðið fara yfir bílinn. Fáðu betri þjónustu, fáðu betra verð. Aðalverkstæðið, Malarhöða 2, sími 577-4004. Vinsælu naglalökkinn á Íslandi eru litlu dýpend naglalökkinn, fáanleg í 80 litum. Til að styrkja þínar eigin neglur notaðu þá Trind naglastyrkinn, apotekinn og snyrtuvöruverslanir. Handunnar kryddblöndur án aukaefna frá Pottagöldrum. Allt krydd er hreinsað með Prima Pura. Vandaðar vörur frá Pottagöldrum. Það nýjasta í IPL ljóstækni meðferð í varanlegri háreiðingu. snirtimiðstöðin.is Er tölvan að bila? Þá þarftu tölvuvinn. Tölvuvinnir er tölvuverstaði ferskastir í fæinu. Tölvuvinnir Langholtsvegi 126, sími 445-0100, 445-0100, tölvuvinnir.is Tökum að okkur húsgagnarhreinsun. Mætum á staðinn og hreinsum sófasettið. Hreinsum einni barnavagna, stóla, dýnur og önnur húsgögn. Frekari upplýsingar á heimasíðu okkar hreinverk.is eða hringið í síma 699-67-62 699-67-62 Styður þú útvarp sögu, frjálsa og óháða þjóðfélagsumræðu á Íslandi. Stöndum vörð tjáningafrelsið, höfnum þöggun og ritskoðun. Styrtareikningur útvarp sögu í Arion banka, aðalútibúi Borgartúni. Banki 301, höfubók 26, reikningur 111100. Upplýsingar má finna á heimasíðu stöðvarinnar á útvarpsaga.is. Takk fyrir að hlusta. Útvarpsaga og útvarpsaga.is. Gvú! Elsa Lund hérna, vörumarkaði fjölskylduhjálpar Íslands hafa slegið í gegn íbúður í Kópavogi nágrenni endilega komið og gerir góð kaup á hátísku fatnað á góðu verði og miklu úrvali á notuðu fatnað á alla fjölskylduna opið virka daga frá klukkan 13 til 18 sjáumst Útvarpsaga á Blönduósi FM 103,7 Eining og blöndun og alhið ég læt mig dreyma Íslam og kristni mun sammennast eitt góðan dag Í útópískum heimi í sælu ég sveima Og syng mitt fjölmenningar samfélag Við hattust mun vestrast lýðræðis verum linir Lofum þeim nú að stúta okkur á sinn hátt Öll dýrin í skóginum eiga að vera vinir Virðum jú þá sem að vilja okkur brytja í smá Minn umhyggju sem tengdi mitt móður líf Ég elska þá sem að vilja skera mig skallan Og skralla mig snýpinn með bitlausum eldhúsnýf Ég íslensku feðra veldus vippu með
Þeir vilja ekki kvennlæg og sharia lög hér til lands og umbera hvorki óumburðaleg menni mér alla og verður því slátraði nafni hans. Ég er svo ný og ég verð frið jafnbreytti kvennast Veldi. Ég digga vestræna menning og fíla frelsi Fagna jú réttindin kvenna og þól ekki nöyr En engu var síðu þá styr ég leggi og helsi Og heimsi við ráð þeirra stefnu sem vill okkur dauð Ég kynja fræðingur og forsjárhyggju kommunisti Frjálslynd og verði ófrjálslynd trúabrögð Er ég tugsandi forréttinda feministi Nú þetta á rökund sé beint inn á hæli vel lög Stýður þú útvarp sögu, frjálsa og óháða þjóðfélagsumræðu á Íslandi. Stöndum vörð tjáningafrelsið, höfnum þöggun og ritskoðun. Styrtareikningur útvarp sögu í Arion banka, aðalútibúi Borgartúni, banki 301, höfubók 26, reikningur 111100. Upplýsingar má finna á heimasíðu stöðvarinnar á útvarpsaga.is. Takk fyrir að hlusta. Útvarpsaga og útvarpsaga.is Já, þau eru að hlusta á síðis útvarpið og útvarpið sögu Arthur Karlsdóttir og Pétur Gunnlaugsson Sverri Stónsker tólistamaður gestur okkar hér og við vorum að hlusta á nýja lagið hans Vestræni Feministin Já. Hvað segirðu Sverri? Hvernig dattir þetta í hug? Ha, nei, þetta er bara það sem við verið að tala Já. Og þetta er það sem bara verið í umræðunni Já. Það fjallar svona þokuhaus eða svona já, svona rómantískan feminisma sem lifir ekki í raunveruleikanum vill heldur að Íslam og kristni getur saminast á svona sko allir að vera svona góði vinir og fattar ekkert hvað er að gera þetta í kringu sér Eru feministar heldur rættir við múslimana? Ég veit annarkvort það er séu svona lóa til þetta Þetta verðist nú ekki samræma stefnu þeirra Alls ekki Stefna þeirra múslimana í fjölskyldumál? Ég vitalið feministar núna verið stuttu hérna hjá Frosta á þeim Já. Og Frosti var svona reyna komin í skilningu það að það væri svolítið skríti hvað vestarinn er feministar væri svona umburðindi gagnvart hvenna kún Já. Í miðastunendum og en hún var alveg á því að burkuklæðnar var bara alveg stór fýtt til dæmis bara sem dæmi Já. Og konur bara fýluðu það í tætt vera að klæðast burkum það þetta var bara semst ólík tíska en fatt að það getur verið hluta hvenna kún og þegar það eru að tala feðra veldið þá er henni feðra veldið náttúrulega eingöngu þarna hérna fyrir austan það er ekki hérna á Vesturlöndum, það er ekki til sem þetta feðra veldi hérna Nei, en hún telur kannski að sé feðra veldi á Vesturlöndu og kristnum en ekki á þeim Já,
En það styrir þess allir haus þá? Algjörlega, já, bara eins og þeir eru sérfræðingar í út af það gengur heimilisminn um það fjalla leið, þetta var Alda Óla sem söngu það. Já, þetta var Alda Óla en hérna, nei, nú má náttúrulega segja það að auðvitað við konur verðum vörfið ofbúrslega kallrembu og ég verð að segja það að það urðu nú vatnaskil á Íslandi til dæmis þegar að kvenna frambóðskonuna komu fram. Þær gerðu ofsala góða hluti og bara fyrirgeði ef þeir eru ókynast eitthvað hérna í stólunum sko en, en þetta var svakalega flott sem þær gerðu á sínum tíma og gerðu mikið gagn en svo er það með það eins og svo margt annað það getur gengið og langt og það getur gengið út í aukar og það er eiginlega vandamál eiginlega okkar kvenna svolítið í dag að því að við sem höfum farið svona bara okkar hefbundnu leiðir en kannski ekki alltaf ótrónaslóðir nei hérna ótrónaslóðir líka og ekkert aftur á móti verið minn eitt kvóta þegar við erum konur veldu bara að bara fyrir okkar eigin ramleik lifa það af að þá lítum við kannski svolítið á eins og þetta sé sko nýðurlægindi fyrir konur að vera að þykja eitthvað svona bara af því að eru konur Þetta bara orðið í dag sko, þetta svo úrelt þetta svo úrelt hugmyndafræði í dag sko það núna berast fyrir að móti einhverju smáralinda bæklingum og einhverju svona titlingaskít ég meina konur hafa alveg sem réttindi og við kallar svo það að kvarta yfir því að það sé í 0,1% í kvikmyndagerði eitthvað svo liðis það hafa sem réttindi til að skrá sig í kvikmyndaskólan og allt þetta og ef það gera það ekki, þá bara vegna áhugaleysis og ef það nú með sko 135 á skáklistanum þá bara vegna að það hafa ekki áhuga á því það alveg sem réttindi til að ganga í alla skáklúpa sem þeir vilja en ef það sýningan árangur á hverju sviði þá bara það svo fucking bit Já, eða, jú, jú, ég sammála því nefnilega þegar mér finnst náttúrulega líka að þurfa að fara bara eftir hver er bestur og hver, hvað liggja hæfileikarnir og þetta er alveg að sama núna að vera að tala að sér ekki konur valdarinn í hæstari en ég meina, fáðu bara einhvern sem dæmir eftir lögum óháð því að hvað kínan er skilur þetta er svolítið sama af sama meiði en þetta, það breytir ekki því það eru svona rembukallar hérna hinga og þanga og þeir eru auðvitað líta niður á konur og já ég meina hvað þykist hún vita þessi kelling þarna og eitthvað ég hef ekki orðið það hefur breyst það sé kvennalistanum nei sko ég held að sé ekki kvennalistan taka auðvitað náttúrulega meiri tækni gera það verku með heimilustörf voru miklu auðveldari fyrir konur þess vegna gafst meiri tími til þess að sinna eins og öðru, þetta var bara framþróun vegna þess að það var meiri tækni, lífskjörum bötnuðu menn fóru að geta gert aðra hluti heldur bara þessi harða lífsbarata sem var áður ég meni það var alveg skrítið, ég er flokkar sem kallar einhver sín og já er, þú ert nú svolítið nei, maður það ég vil þetta að segja pínu lítið svín já segjum það, en þá tekur ég bara sér hrósi en ég meni að ég vil til þess að konu fóðu sömu hérna, laun fyrir sömu vinn og allt þetta og það er alveg sömu tækifæri til menta og hérna, atvinna eins og kallar að sjálfsögðu, þetta vilja allir kallar og meira segja þegar það er verið að skipa á lista þá þarf oft aðal kallan til þess að sjálfstæðarflokknum til þess að íta á eftir konum og erum að tróða þeim fram kallar vilja ekki halda konum niður hérna á Vesturlundum það er verið að íta þeim áfram í pólitík bara sem betur fer en þá líka verið að standa undir því og ekki alltaf flýja á hólmi og ef það er til dæmis standa sig illa í einhverjum greinum hvað sem skák eða snók eða einhverjum huglægum greinum þá er bara vegna að það hafa ekki hæfileika á því síðu og eiga kannski bara að fara það sem það kunna en svo skulum náttúrulega ekki gleyma því að líkamlegir burði karl og kvenna er ekki þeir sömu nei, ég bara tala um þetta en þú þarft ekki að treysta líkamla burði í jafnriku mæli nútíma samfélag ekki nema þú sért kannski einhverju glæpa gengi eða eitthvað svona nei, ég bara tala um þetta ég held að hafa nú ymsa konu bara sprett og spori þar sá svoleiðis og sumar gera það það já, er þessar íþrótti þú voru að bera þetta rétt fram boxa já, þú voru að bera þetta rétt fram þú voru að hugsa út fyrir boxi en talandi hann þá þegar að nú vil hann ekki að við spilum lögin hérna á sögum Nei, það er skrítið. Sko boxarinn sjálfur en hérna þið eigið eitt lag saman sem heitir Þórður sem var alveg óhemju vinsælt mann Þórður vinninn sem lést langt fyrir aldur fram og vann með okkur hérna på stöð 2 nei Rástöð og fóreldrar hans yndislegir hérna þið Bubbi þú samti lagið eða hvað ég samti lagið og textar en hann flyttur það með þér hann syngur vilæðið
Ef við ekki heyra það eins, hvað við annars að gera núna? Nú segjum það, nú er Bubbi ekki að við spilum eitt með honum. Hvað við að gera þegar að þið eru saman í lagi? Við bara spila helmingin að lagi. Nei, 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 það er ekki svo leitt, ég á lagi þannig að... Nei, við spilum bara helmingin að lagi. Nei, það er ekki svo leitt, ég á réttin að laginu. En ef ekki... við þá að spila þetta, allt þess þann og svo þegar kemur við lagi þá feitum við niður. Já, nei, nei, ég á náttúrulega, hérna, höfundar réttin að þessu, þannig að hann er ekkert það að segja, en hérna... En þetta samt svolítið, sko, nú vill hann ekki komast inn í þessa umræðu. En samt, við viljum að fá að heyra þetta. En akkur er bara að fá ekki kallinn í spjall? Við erum búin að skora á hann. En? Við erum búin að skora á Bubba og hann Snæbjörn Ragnarsson frænda minn í ljótu hálvitónum. Já. Og ég þar eins að bera það rétt fram því hann að norðan. Já. Það heita ljótu hálvitónið. Já, já. Og hérna. og en við skulum heyra lagið Þórð. Já, það trygg. Það Bubbi og Sverri Stórskir. Jep. Lag og texti Sverri Stórskir gestur okkar hér á útvarpi sögu. Gjörðu svo vel. Hve sárt ég sakna þín. Ég sit við legstein þinn. Og Hjartasvinur minn Sú sannreyn sturlar mig Að við sjáumst aldrei meir Þú gafst mér nýja sál Sál sem eist sinn deig Ó, hve sár dauði þinn Þú varst einin vinur minn Einn ég star í sortaninn Með sorgardag á kinn Hve leið og laus við svör Þetta fallega lag Þórður sem að Sverri Stórskir samti félagasinn sem lést langt fyrir aldur fram en með honum söng þetta lag engin annar en Bubbi Mortens Sverrir. Nú eru góður á dýr. Jó. Það eins og ég segi, við höfum bara að spila helmingin á laginu. Að það var þetta að spila allt núna. Bubbi bannar hitt og þú við spilum bara þinn hluta. Já, og það geta komið upp svona vandamál einhvers stað en aðeins þetta að blogginu sverir að því að þú gerir svo mikla athugasemdir við þessa þetta málfara fólki inn á netinu það auðvitað graf alvarlegt mál og ég líka horfi til þess sko, að þannig erum við að sjá sko, hvaða einstaklingar þetta eru þetta eru jafnvel menn þú fyrir að skoða sko, þá sér þið mynda litlu börnunum á forsið, sem forsíðu mynd Þetta eru feður og sem að koma svo heim til sín og er að reyna að tala við, fyrir börnunum sínum og tala gegn einelti. Já. Svo skiljar ekki dýði að börnin fari í skóla og beita eineltinu. Já, en það var ekki endurlega kannski málfæri sem var hérna höfuð atriði, þú nei, veist, en það sem það fylgdi með. Já. En það er bara hvernig svona umræðan er svona já. Yfir línuna, þú veist að þeir fara alltaf að tala ef það er kannski sett, það má ekki glema einu, að
þessi náungar þeir eiga sameilist með múslima þeir taka alltaf gagnrinni sem árásum sem alveg einkennandi fyrir það og ef maður kannski setur út af eitthvað atrið við komandi íslamismannum þá eru rökin alltaf á móti semst, en kristin er ekki neitt betri sko þetta ja. Er bara allt saman tópakið það ekki neitt svoleiðis þetta andúð á útlendingu með og gagnrinni ja, kristni kannski var eins og íslamismin kannski fyrir 500-600 ára síðan eitthvað svoleiðis og það var alltaf vitni krossferðirnar, spænska rannsóknarréttin við erum alveg komnir út úr þessu við skulum halda okkur bara við nútíman en þeir geta það ekki það var hægt að setja hugmyndafræðin sem var að setja út á ekki bara málfarið og orfarið og svo liði sko. En það bara að gott freistandi að láta að fylgja með þess að þeir skrifa allir mjög sýpa já, já, það fer svona út í ákveðna rökleysu vegna að setja mál í dag fjallar í raunni ekkit það hvor er betri að verri hvaða trúa bröðum að tilri heldur meira að það eru bara glæpagengin sem eru að ferðast þarna undir fölskum formerkjum já, og það er líka sko hvað er verið að gera við Evrópu það er heimsmyndin af þessu. Það er höfuðatrið. Já, það er höfuðatrið og það er líka ef að er að koma svona framandi hópur hingað þá eru þetta mjög mikilvægt að þjófélagi bara gera sig grein fyrir því hvernig þessi trúabröð eru á hverju von og til þess að þú veist, við sem höfum búið erlendis og aðlast inn í öðrum samfélögum og höfum búið innan svona, við vitum svo nákvæmlega hverjir erfileikarnir geta verið. Já, og þeir sem vita kannski ekki neitt en þeir vilja sem mesta straumhingað og inn í Evrópu sem hafa kannski ekki farið út fyrir tungarinn á sér það er mjög oft hann í allavega og svo alltaf líka þessi rauk sem komið að við séum svo ofsalega rík sko. Gríðarlega rík allan sagði eiginlega það en það er svona, það er svo margt sem þarf að huga af en það er hugmyndafræðin sárnáttúrulega íslamska hugmyndafræðin en það er náttúrulega sko að hafa nú bara menn komið í veg fyrir sko stór spjöll hérna að því leitinu til efnaðarslega skelli sko bara því að þjóðin hefur geta fengið að segja meiningu sín í þjóðaratkvæðagreiðslu gegnum forsetan eins og ISEF og fleira þannig að hafa verið komið í veg fyrir bara alveg ægilega að skelli skilur já, svo, já, akkurat en svo tekur fólk líka þetta hérna að það er nú trúabraða frelsi þetta er þessi frasin sem kemur fyrir aftur og aftur en nú er það bara þannig að í Íslam er ekki bara trúabröð þetta er alltaf pólitísk hugmyndafræði alltæk sem næri verunni allt mannleg samfélag hvernig einast að kema fólk gleymir þess alltaf að kemur alltaf með þetta, það er nú trúabröða frelsi þetta er alveg kostið það er alveg líta á þetta sko raunsættir það ekki en þeir ganga líka svolítið langt þeir vil ekki leifa tala um íslamafóbíu sko. Þetta er svo tala um til þessum er ég þá kannski með er þetta tala um nasismafóbíu ég teka bara sem dæmi svo með að kristnir menn ekki vera með krossa Nei. Nema náttúrulega í Sádarabíu þá eru krossar ekki leiðir nema þegar er verið að krossfesta mótmælendur já þá eru krossar leiðir það er kannski eina, já en sko ég meina að vera að æsa sig upp í því þótt að einhver kristin maður sem er kross Já. Ég man eftir því einu sinni það var kaþólsku skóli, háskóli í Bandaríkjunum sem maður leiði múslima eða hann var réttu mjög góð skóli og hann fekk að vera þarna þeir borguð fyrir hann og annað Fyrsta sem hann gerir var að heimta það að allir krossarir teknir af veggjunum í þessu skóla sem var að reypaða þannig Já. Sem var náttúrulega svona forréttinda skóli og fýtt skóli sko. Já, það sem er líka svo kostilt að þetta fólk það er að flýja í rauninni miðaldir það er að flýja þessa martröð, þessa íslensku martröð svo kemur hingað yfir til Evrópu og það fyrsta sem hann gerir það er það hneykslast á frjálslyndi Vesturlanda, lýðræðinu og allir því og reyna að breyta síðan þjóðfélaganum í þá martröð sem voru að flýja þetta er alveg einkenni í öllum löndum Það var að skrifa hann Jónas Kristjánsson blaða ritstjóri fyrir hendi hann var einmitt að skrifa svo við viljum ekki láta flytja miðaldir hingað það var svo brásmellið já Já, sko... ég reyndar að sagði þetta í viðtali við ykkur hérna fyrir árið síðan þegar við vorum að ræða þetta aðeins já. Og hérna að þetta setja rauninni stranga reglur áður en að þetta verður eins og í öðrum löndum, vesturlöndum hérna já, hjá okkur já. Að það þarf að setja stranga reglur samt við þetta þessa ára þjóra reyna að breyta þjóðfélagunum til þess að banna krossa banna svína hversu át
allir eiga gangi í búrkum og svona þetta það verður að setja strangar löggjöf um þetta strax áður en að vandamáli byrjar vegna það mun verða hérna eins og annars Já, það nefnilega svo skrítið nú, Fennir að veldið það Já, við verða að sækja sko mikið eftir myndina til hinna Norðurlandana og menn eru alltaf að segja þau lönd sem við berum okkur sama við á þess að nokkuð við viti hvaða lönd það eru en við tölum kannski mest um þessi nágranna lönd okkar En þar eru alveg bullandi vandamál, Já. En þá eins og að megi ekki tala það hér. Nei. Sko, ég bara sá í gærkvöld að var við tala við lögreglumann í Svíð þegar hann sagði við bara aldrei séð annað eins. Við erum bara hættir að sinna þessu, við bara geta ekki. Það eru hnífar og hverju horni. Já. Sko, við bara aldrei séð annað eins. Þú sér þetta ekki í íslensku fréttum. En annars eru sko fjölmiðlarnir í Svíð og þeir eru vola samtöna það sem réttrúnaði. Já. Þetta að spyrta helst ekki fréttir, þeir segja alltaf frá því að annars er þeim lokað. Já, akkurat. Þeir segja ekki frá því að hvergi meirum nöðganir á Vesturlöndum, heldur en í Svíþjóð. Já. Það eitt land í heiminum Lesótó þar sem nöðganir eru fleiri. Já. Og það má ekki segja frá þessu í sænsku fjölmiðlum. Nei, til dæmis að þú ég meina fólki Svíar vita ekki með þetta. Nei, til dæmis bara sem dæmi, ef þú myndir koma að hérna íslamist að vera nauðga einhverri konu. Og þú myndir móðgan við þessa eðju. Já. Þá eru meiri líkur að þú myndir fara í grjótið fyrir að móðga hérna nauðgaran heldur en hérna múslimin. Það svo mikill pólitískur réttrúnaður þarna. Hann alltaf drepa þarna. Mm. En samskulu hafa það í huga og ég held að það fari nú að verða síðist orði í þessu að sko múslimar upp til hópa og þessi við ekki og höfum kynst hið vænsta fólk. Ég veit það. Og bara yndislegt fólk. Ja, það hefstu ég þekki. En það sem er hættulegt í þessu og ekki kannski ástæða til að vera með áróður í því en fólk þarf að vera meðvitað og þarf að vita það að það eru glæpa gengi sem að hafa eins og ISIS og fleiri sem að er að fara fram undir þessum formerkjum og skemma þá líka fyrir því góða fólki sem að vill bara fá stunda sína trú í friði en þá líka bara vera á sínum heima slóðum. Þetta er þeirna ástæða fyrir ég gat ekki svara spurningunni treystur í múslimum vegna sem ég þekki alltaf marga góða múslima að sjálfsögðu. Enda. Ég veit að hún var sko opið báða enda þessi spurning, enda hún sett bara fram meira svona svo hver að því við erum nú bara með aftreyinga efni hér og vil ég nú oft svona hafa gaman og þessar spurninga eða hérna, já, þær hafa verið mjög vinsalega hjá okkur og fólk hefur alveg haft alveg óheimu gana að taka þátt, þarna voru þessi valmöguleikar, já, nei, eða hlutlaus. Já. Og þeir sem bara vildi ekki taka þátt þessi gátu bara slefti. Já, meira segja, ég gæti ekki svara. Nei, og að því það hefði verið hægt að spurja þetta öðruvísi, þetta bara sett fram í einhverjum líti. Já, en við erum alltaf að læra til þess að hlutuna, sko, það var ekki hérna skýrsla Alþingis, bankaskýrsla, sko. Já. Alltaf þarf að læra og læra, við lærum ekki neitt af henni greinlega. Nei. Og svo við erum ekki neitt geta lært að því sem að gerast núna í hérna Evrópu og ég tala ekki bara í nágranna löndunum minni kringum okkur. Já, ég að segja það. Ekki smuga að geta lært af annarra manna mistökum. Hvað þá eigin? Já, og það akkurat sko það sem svo skrítið. Það þarf ekki að bara nokkuð símtöl þarna út og þá ætti þetta vera tær en menn hafa ekki vita því. Það er ekki eins og símtöl, það nóg að fara á neti. Já. Svo við förum og bara í netheima með þessari mynd Herri, við þurfum að fara að ljúka þessu Það ein setning sem svo góð hérna hjá honum En þú segir að sko vanhæfi sé vanmetin kostur Vanhæfni Já, já vanhæfni Vanhæfni sé vanmetin kostur Já, það hann í sambandi við borgarstjórnum er litum Já Og hvernig svona Jón Gnarl dæmi stóð sér þarna í borgarstjórn Já mistök ofan reið þarna 70.000 undirskriftir samt eða flugvöllin og En bara... þetta gekk vel hjá, þetta svín virka Já, Jóngnar hann sko, mér finnst nefnilega að ég ætla að taka upp hanska fyrir hann vegna þess að mér finnst að öllu klínt á hann en hann stóð sér bara vel það voru bara einhverju aðrir en þeir hafa bara geta falið sig en Jóngnar axlaði ábyrðin og hann var á frontinum og svaraði fyrir það og honum var kennt en ég held oftar en ekki var honum ekki kennt að fullri sanngirni ég held það Allan að hlakka ég til að sjá hann hvað hann gerir á stöðu tvö, ég vissum að brillir að hann kallir. Er frábær leikar hann er alveg snild já, það þarf hann heima já, þeir eru góðir saman einn besti leikar í landsins já,
Heyrðu, við verðum að ljúka þessu en Sverrir, þegar gaman að hitta þig eins og venjulega Já. Þá var ég ungur næsta lag og síðasta lag sem við fáum að heyra hérna núna Já Þetta nýtt lag, það Alda Ólafsdóttir sem lítur það Nei, hún syngur ekki, það ég sem syngur þetta Þú syngur það sjálfur? Já, þetta, ég gerði þetta nýtt lag sem, við, hérna, sem ég gerði við textanars hérna, Arnar Arnarssonar Já Þá var ég ungur, sem er svona fallegasta ljóð sem ég hef lesið Síðasta ljóðið hans eða? Síðasta ljóðið, já, þetta fannst þetta kotta að honum látnum Já, hann blaði það Og hérna, mér var snöðsynlið að gera, ég reyna að gera fallegt lag við þetta Já, reyna það allan Algjör snild Og þetta sem þetta verður vel að merki, ég kannski glemt að minnast á það Ég var alveg 30 ára tónlistaramáli Heyrðu, til að mikið það annað þáttur Nei, nei, já, einmitt, já Annað þáttur Þetta kemur sett út að plöta eftir svona mánuð Já, heyrðu, þá ert þú búin að fá þessu sölusingu Nei, ég segi Nei, ég segi að þetta verður sett verður á sett svona best of plötu Já, Sverri Stórsker, bestu þakki fyrir að koma hingað til okkar út af sögu Arnþrúðu Karlsdóttir og Pétur Gullarsson þakka fyrir sig tæknimaður í útsendingunni Arnar Sigurður Helgason Verðið sæl Svo magan og gi hýrðist inn á palli ljós á húð og hár Stau hjá lóum stokki stuttur brókar latli var svo vina fár Líf hans var til fára fiska metið Furðanlegt hvað strákurinn gat getið Þú varst líknin móðir mín og mildin þín Studdi mig fyrsta fetið Verki skildu valda, veikar barna hendur, annir köllu það. Hugurinn kaus að halda, heim á drauma lendur, gleymdi stund og stað. Nó er letin áhuginn er ein. Ungir og gamlir tók í sama strengin Allir nema móður mín Því mildin þín þekkti dreymna drengin Heyrði ég í hljóði Hjón í svefn og vöku Eitthvert undra lag Leitaði að ljóði Lærði að smíða stöku Og hver að kýminn brá Ekki jók hvað álit mitt mér róður Engum þótti kveðskapurinn góð Þú ert skjólið móðir mín, þín mildin þín, verndi það veika gróður. Nú eru aldina árum, sig meinin grafa, senn sólarlag. Svíður í gömlum sárum, samt gaman að hafa, lifa svo langan dag. Sirtir af nótt til sængur nálað ganga, sætmenn hvíldin eftir vegferð stranga. Þá vildi ég, móðir mín, að mildin þín svæfði mig svefninum langa.
Útvarpssaga í Garðabæ, FM 99,4. Eigum mikið úrval af varahlutum í flestar tegundir bíla. Kaupum einni bíla til niðurrifs. japanskarvelar.is Dalsunni 26, sími 565-3400 565-3400 Dekkjahúsið auglýsir frábært verð á dekkjaskiptum. Dekk og felgur í miklu vöruúrvali. Dekkjahúsið Dalbrekku Kópavogi, sími 553-3100. Dekkjahúsið.is Pústkerfi, Bakkabraut 5B Kópavogi við höfnina. Gert við meðan beðið 35 ára reynsla. Sími 699-8330, 699-8330. Bakarameistarinn á 6 stöðum. Komdu við og fáðir ilmandi nýböku brauð, rúnstykki, smurbrauð og tertur. Fiskbúðin Sundlaugavegi 12 auglýsir. Glænir fiskur daglega. Mikið úrval af ferskum fiski og fiskréttum í fiskborðinu hjá okkur. Gellur, kinnar, nýsteiktar fiskibollur, heil ísa og nýlagaður plokkfiskur að hætti húsins. Komið og skoðið úrvalið, opið klukkan 18.30 og á laugardögum milli klukkan 11.14. Fiskbúðin Sundlaugavegi 12, sími 568-6003, 568-6003. Ný selolía með íslenskum leiðbeiningum, sama innihald. Selolían einstök olía sem mælt með fyrir liði, maga, þarmastarfsemi, ónæmiskerfi og exem, hátt hlutfall omega 3 fitusýra. Mikilvirkni og selolían fæst einnig í hylkjum. Selolían fæst í apótekum, heilsubúðum, fjarðarkaupum, þinni verslun Seljabraut, Melabúðinni, Víðisverslunum og fiskibúðinni Trönurinni. Verslunin Rangá skipasundi 56, litla verslunin með stóra hjartað, opið alla daga 10-22. Verslunin Rangá skipasundi 56. Garðs apótek, einkarekið apótek í yfir 50 ár. Lágt lyfjaverð góð þjónusta. Garðs apótek, Sogavegi yfir Réttarholtsveg. Garðsapotek.is Sá sem finnur fé á fundið fé, fær að eiga féð. Happaþrennan, skemmtilegt að skafa. Rafgeymasalan, sérfræðingar í rafgeymum. Rafgeymar eru okkar fag. Rafgeymasalan, Dalsraunni 17 Hafnarfirði, sími 565-40-60, 565-40-60. Veistu hvar þú finnur mesta úrval landsins af aukahlutum fyrir iPhone? Í símin, Skipholti 21, sími 534-1400. Viltu léttast, styrkjast og losna úr vítarhringnum? Nýtt TT námskeið að hefjast. Innritun stendur yfir í síma 581-3130, 581-3130, sjá nánar á jsb.is. Riðvörð Þórðar auglýsir, regluleg riðvörð eikur endingu bifræðarinnar, við heldur verðgildi hennar og myndar ágætti sljóða einangrun. Bjóðum einnig upp á bón og alþrif fyrir allar tegundi bifræða. Sækjum og sendum, Riðvörð Þórðar, Funahöfða 15, sími 567-1020, 567-1020. Er tölvan að bila? Þá þarftu tölvuvinn. Tölvuvinnir er tölvuverstaði ferskastir í bæinu. Tölvuvinnir Langholtsvegi 126, sími 445-0100, 445-0100, tölvuvinnir.is. Styður þú útvarp sögu, frjálsa og óháða þjóðfélagsumræðu á Íslandi. Stöndum vörð tjáningafrelsið. Höfnum þöggun og ritskoðun. Styrtareikningur útvarpsögu í Arion Banka, aðalútibúi Borgartúni. Banki 301, höfubók 26, reikningur 111100. Upplýsingar má finna á heimasíðu stöðvarinnar á útvarpsaga.is. Takk fyrir að hlusta. Útvarpsaga og útvarpsaga.is.